Melatih mencari makan. Cari makannya di pagi hari. Bang, budaya kita wajib kita lestarikan, tapi mohon maaf saya numpang nyampah di mari. Tiba-tiba berhenti bang. Ini udah berhenti bang. Bang putih lewat jatuh di tanah dan mengkutuk lebih gratis. Ini rombongan pada belok dari mana ke mana, datang dari sini ke permisi. Oh, jadi kok kalau mau masuk daerah sini kudu permisi? Nah, kudu permisi bang, dari makan kantor bang, bukan TPS. Kalau begitu maafin aye bang, kalau aye beserta rombongan Bapak Wakil Dinas Perhubungan kurang berkenan di hati saudara-saudara. Sebelumnya saya mau ucapin dulu bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bang, makan sekuteng di pasar Jumat, mampirnya dulu bang di Keramat Jati. Ayo datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon kiranya diterima dengan senang hati. Oh, jadi abang udah niatkan kemari? Dari beduk subuh sampai beduk pada robek di musola udah niatkan kemari. Pokoknya gigit itu bang beduk. Dipukulin bang. Dipukulin. Bang, kalau abang makan buah kenari jangan lupa ketin giginya. Ya. Abang udah niatkan pengen tahu apa hajatnya. Abang pengen tahu apa hajatnya? Pengen bang. Emang kagak dikasih tahu sama tuan rumah? Tuan rumahnya bang sibuk bang, ngurusin pangkeng, tenda, sound system. Oh. Ada yang ada dandan kepada mau. Juga sibuk. Sibuk. Bang, ada siang, ada malam, ada rembulan udah pasti ada yang namanya matahari. Betul bang. Kalau bukan lantaran acara peresmian koperasi karyawan nih bang Dinas Perhubungan, ada bakalan ayah beserta rombongan Bapak Wakil Dinas Perhubungan datang kemari. Oh, jadi lantaran acara ini abang kemari? Lah iya bang, masa lantaran ono yang sebelah, no kampung sebelah. Ya kayak kita kampung belah sini. Sini. Bang, kakak salah abang di lemari, tapi sayang lemari nggak ada kuncinya. Ya. Kakak salah abang lemari, sayang sih acara udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Udah ada yang punya bang. Emang acara siapa ya bang? Ini bang acara bang Patudin bang yang punya wilayah. Oh begitu. Iya bang. Bang, Ya. Ceruk-cuk indah bulunya, jangan lupa kita mandiin. Betul. Biar kata tuh acara di udah ada yang bunyi, tetap aja nih Bapak Haji Saripudin yang bakal jadiin. Oh, jadi abang senggak pengen jadiin juga. Jadiin, nggak mau tahu, Bang. Bang ikan betul tuh mati di dalam balik tuh masak nih. Ini palang ngintip yang ngadiin abang masuk sebelum penuhi dulu persyaratan. Oh, jadi ada syaratnya. Apa syaratnya, Bang? Sebutin, Bang. Syaratnya yang pertama, Bang. Iya. Ini kalau yang masuk ini, Bang, kudu orangnya gagah, ganteng dan berpendidikan. Waduh, pasti wakil kepala dinas perhubungan DKI. Ganteng kelihatan, Bang, dari jauh. Wah, iya dong. Main. Yang kedua, Bang. Ya. Dengerin baik-baik, Bang. Ya. Kuda lupin datang yang kedip mata cari menantu. Ya. Pasar kudu ke Bang Tangkrang ada pelun di jago air satu persatu. Waduh. Kudu Bang Lahi. Kudu Bang Lahi, kalau Bang Kalau Bang Plang lagi. Waduh, sembarangan. Ya. Bang bintang seawan-awan. Ya. Ayah hitungin 1001. Berapa banyak nih abang bererot pada punya jagoan, bakal ayah ada pin satu persatu. Nantangin dia. Abang tahu dalamnya muare. Tahu. Pasti tahu kali Semanan. Ya. Kalau mau tahu namanya Jaware, Ya. nih lihat ayah punya mainan. Iya, Asik, Bang. sudah. Pengen tahu kita. Dan ini baru kembangnya keluar bijinya, Bang. Biji apaan? Biji mata lu soek masak. Ya. Bang. Bagus. Kalau biji mata gua kagak sobek, baik gua begini. Nggak lihat. Bang, tadi lo, Bang. Kalau hijau ditusuk berarti naik lalu lurus jalan nih. Ya. Udah banyak nih yang mati ini jurus pula nih. Saya pengen lihat, Bang. Tunjukin. Mana jurusnya? Hati-hati. Ya, perlu diketahui tentang satu adat budaya Betawi Palang Pintu, di mana besan harus menjatuhkan jawara tuan rumah. Bang, ini barodotnya belum batangnya. Batang apaan, Bang? Batang hidung abang pesek. Buset, batang mancung kita wakil. Wah, sembarang. Otak mata lo. Jangan lama-lama, Bang. Kita adu, Bang. Jadi, berani, Bang. Ya. Bang, gua punya pantun buat lo, Bang. Siap. Bang, bisa tepuk dari Sawangan nih. Kenangan gua juga Depok, kalau ada tandingan. Oh, daerah Depok, gua juga punya, Bang. Ya. Bang, kalau bisa tepuk dari Sawangan ke Ciawi lewat Belawan. Jauh amat. Kalau abang jawara Depok nggak ada tinggal nih. Jawara Betawi nggak ada lawan. Oh, bagus. Bang, masalah abang hari-hari kita nitem, ini hari kita berantem. Wah, ngajak berantem dia. Oh, saya punya satu pantun buat abang. Bang, ke pasar kemiri beli ayam bagian saya. Asia, ya. Asia. Manjang wakil pantunnya. Yes, ah, boleh. Mental itu kecil. Udah cukup. Udah kalah aku menang lu. Bang. Cukup dia, Bang, aslinya, Bang. Yang bukan aja keok. Ya. Ada lagi nggak? Bang, ada yang maju, Bang? Ada yang maju lagi. Bapak kepala. Bapak kepala. Cukup deh, Bang, aslinya, Bang, ya. Kayaknya bisa ngasih satu pantun buat abang. Ya. Wah, Mang dia bukan sembarang Mang dia, manggilnya satu turun diselipin. Terus? Bang dia bukan sembarang Mang dia, emang pimpinan yang kayak gini kayak apa? Oh iya dong, Bapak Haji Dr. Andes Saripudin MSI. Diterima.